Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli. Nthawi zambiri magalimoto anthu amakambirana zinthu zosiyanasiyana kwambiri. Makamaka tikafika ku nkhani ya ndale, anthu ambiri amakambirana akakumana malo ngati amene wa mgalimoto. Apa pali amayi ena amene akuoneka kuti ali nganganga kwambiri pambuyo papita chifukwa zimene akukamba mgalimoto mmenemo akuoneka kuti palibenso amene angawatekese. Anthu amakonda munthu koma si amayi awa akuchita kuyankhula ngati kuti Pitayo akuwadziwa, komanso chikondi chake chikuchita kuonesa kuti nchochoka pasi pa mtima chifukwa mgalimotomu muli anthu ambiri, muli azibambo mmene, koma mzimayi ameneyo akuoneka kuti wayima ndithu pakati pa azibambo kumawauza za ubwino wa Pita. Iye akutena kuti Pitala kumulumbirisa tinamulumbirisa kale, ndipo chimene changosala ndikuti detiyo ikwane yokamulumbirisa ndipo achakwera achoke ku nyumba ya boma kupita kwawo. Ndi mmene muri munali macheza okoma, ndimangofuna kuti mwamveko macheza amene anali mgalimoto mmenemo. Takhala ni pomwe. Makanda president Pita saka na joka bambandu. Mwanga? Pita saka na joka bambandu makanda president. Iya maneno chulungamo. Ndikuti president Pita Mutharika maneno chulungamo chifukwa yeye chandiwalo. Musabwanye malamulo mwadala kumuza Chief Andrew Nyelenda. Koma ndikuza ndikuti chose chinaenda pamene pachanchaboza chilungamo chikangovumbuluka palibe amene amaka above the law. Kulibe munthu amene amaka mwamba palamulo. Lamulo limphiza chakwera pano bana lamulolo iye analinyamula koma pano pali musadabuza chakwera achoka because lamulo palibe munthu olongakhala iweyo president sungakhale pamwamba palamulo, palibe amene azakhale above the law. Kulibe amene osawabakira kale chimwana langu khali sikuloti tikachose kumene kuti president Pita Mutharika wakhala kale nkhali sikuloti tikalumbirise masiku awiri wina olumbisidwa wina oshoka. Ndikuti ndi mwana chawela kuswera game ndi munthu wankulu kwambiri. Game imene anaseleja ndi achabijana. Ndangogona ku nyumba kwake. Ndikuruka leloli, sio waruka na biro mwana. Ya? Watu wala saruka. Nda. Ndezi mpazi bwana. Ndani? Pitayo? Pita ali mu office kugwira makina. Ndikula Mutharika. Kumangoje sakugona. Pita kumakha mu office. Akangochoka kumene kwa kufikira mu office kudina. Ndikuti tu amene ndisogoleri osankhidwa ndi Amalawi kuti kusankhidwa ndi Amalawi kuzasankhidwa ndi United Nations. Amene ujano ndikuti chakwera ngati sakudya because Pita Mutharika, ngati sakugona Professor Pita Mutharika. Aliponso anthu ambiri ngati amayiwa amene amati akakonda chinthu amakhala ngati kuti basi iwo moyo wawo uli pa chimenecho. Izi sizichitika kundale kokha, ngakhale kumpira zinthu ngati izi zimachitika. Wena akamukonda player sungawatsutse ayi, ndipo amakhala ngati kuti playeryo amakhala kwawo ndipo amawathandiza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nde awa anali macheza chabe kufikira nthawi ina ndingoti mwakoma nonse, koma osayiwala kupanga subscribe, like, share komanso comment ndikupanga turn on notification bell kuti zambiri zisamakuphonyeni. Bye bye. President sungakhale pamwamba palamulo, palibe amene azakhale above the law. Kulibe amene osawabakira kale chimwana langu khali sikuloti tikachose kumene kuti president Pita Mutharika wakhala kale nkhali sikuloti tikalumbirise masiku awiri wina olumbisidwa wina oshoka. Ndikuti ndi mwana chawela kuswera game ndi munthu wankulu kwambiri. Game imene anaseleja ndi achabijana. Ndangogona ku nyumba kwake. Ndikuruka leloli, sio waruka na biro mwana. Ya? Watu wala saruka. Nda. Ndezi mpazi bwana. Ndani?
Pitayo? Pita ali mu office kugwira makina. Ndikira mutalika. Kumangojesa kugona. Pita kumaka mu office. Akangochoka kumene kwa kufikira mu office kudina. Anapita kuti. Ndikuti tu amenoja ndisogoleri osankhidwa ndi Amalawi kuti kusankhidwa ndi Amalawi kuzasankhidwa ndi United Nations. Amene ujano ndikuti chakwera ngati sakudya because Peter Mutharika ngati sakugona Professor Peter Mutharika.